The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi October ni 20, Nilaini a ni a. Chanchinthar puongtu Sylvia Hrilrutmawi F Tusing. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. HYA Thingchawm Branch haiin Raising Day vawi 31-na ropui takin an lawm. Silchar khawpui sunga Assamese ṭawnga sawrkar thuziek tarhai BDYF ni dinga ringhlahaiin rawng dum nalin hmelhem takin an siem. Kolkata, Guwahati, Aizawl, Shillong inkar Alliance Air an lawn ta ding. Bangladesh-a hnam buoina a suok leiin Tripura venghimna sukkhau nawk zuol a nih. China-in khawvel hel suok thei missile a ensina US an lauthawng. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. HYA Tuiṭhaphai Joint Headquarters hnuoia HYA Thingchawm Branch hai chun zani khan Raising Day vawi 31-na ropui takin an hmang. Hi huna hin Chief Guest dingin Upa Laldonlien Varte, President HYA General Headquarters a ni a. A damnaw leiin ama aiin HYA General Headquarters Finance Secretary Pu Lalsanhim Sanate a ṭhang a. Upa Laldonlienin Thingchawm HYA Branch hai Raising Day lawmpuina ding thilpek a pek chu Pu Lalsanhim Sanate hin an hlan sawng a. Pu Lalsanhim Sanate hin ama puol khawmin thilpek a pek bawk a nih. Guest of Honour Pu Lalhritzing Famhoite, President HYA Tuiṭhaphai Joint Headquarters, Functional President Tlangval Jonathan Pulamte le Thingchawm lalhai khawmin thilpek an pek ve. Hi huna hin hlasak thiem Thingchawm khuo mi ngawt mi tam taka inthawk hla ngaithlak a ni bakah HYA Thingchawm Branch haiin Hmar hnam lam chi hran hran an inentir a. Raising Day le inzawmin infiemna sports chi hran hran haiin an infiem bawk a nih. October ni 17 Pathienni khan Parbunga veng buk pahni block le IB venga in 33 hai chun Pu Ngursanglur 55 Tipaimukh intending candidate chu Tipaimukh biela MLA dinga an dit leiin a thlawptuhai intelkhawmna hming an pek lut a, lawmlutna hun ser a ropui thei angin an hmang. Pu Hrangkaithangin fiem a tia inthawka chanchin ei dawng dan chun, inlawmlutna hun hi Pu Zamchungnungin a keihruoi a, Pu Elmunvel Lungthulienin hma an lak dan hai hrilin, ram le hnam tungdingtu ding chun Pu Ngursanglur Sanate chu innghatna tlak a ni zie hai a hril a. Pu Lalenglienin Pu Ngursanglur a pawla inpe tharhai lawmlutna thuchah a hril a. Hieng inpe tharhai hin Pu Lalengliena thuhril chun an tha a sukfan tawl thu le ram le hnam siemṭhatu ding chun Pu Ngursanglur Sanate hi innghatna tlak tak nia an hriet thu an hril a. Inlawmlutna ruoi hlim tlang takin an kil tlang. Dima Hasao-a Hmar khuo laia khaw lien tak le a sunga cheng mihriem khawm an tamna tak Muolhoi khuo chu coronavirus hripuiin a vawi khat inkiengsan hnunga an vawi thar an um nawk hnungin hi hripuia inthawk hin an fihlim nawk el thei ta naw a. Zani khan an vawi thar mi pathum an um. Tulai hnaia ding chun zani hmasak khan an vawi thar mi panga an um a. Ni khat thil thua an vawi an tam ṭum tak a nih. Zani chena khan Covid invawi leia hospital-a enkawl mek dam thar pathum an um hnungin 12 an la um a. Hripui inlenga inthawkin mi 341-in Muolhoia Covid an lo invawi ta. Vangai Subdivision hnuoia vote tamna tak le in tamna tak Ankhasu chu kum thar Manipur Assembly inthlang um ding le inzawmin Ankhasu Congress Party chu vawisun khan Pu L Rosema ina inṭhung khawmin kum thar 2022 Manipur Assembly inthlang um dinga khin an inzozap tak thu an puong. Reverend L R Songate PSRPC-in hun hawng ṭawngṭaina neiin Pu Hrangkapthang, President Hmar National Union Ankhasu Unit-in inkhawm a keihruoi a. Pu L Rosem, Pu Laltuklien, Pu L Chawlkung le Pu Laldulien Mihriemate, Vice President Ankhasu Youth Congress Unit haia inthawkin thuhril tawi ngaithlak a nih. Ditsakna hun peka umhai chun Tipaimukh biel sunga Doctor Chaltonlien Amo MLA ni dinga a la poimaw zie hai an hril a. Hmar khawvela Hmar nauhai pa ni a tlin zie le hnam danghai laka khawm Pu Chaltonlien Amo chu insit a um naw zie hai ur takin an hril. A bik takin Ankhasu khawsung a siem zie le mi harsahai a ṭhangpui dan le a hmalak dan hai an hril lang a. Congress mi le sahai vawng vawi khat inṭhung khawma hin Pu Chaltonlien Amo hmalak dan hai thlira dittu National People's Party, NPP hlui le Bharatiya Janata Party, BJP mi in 18 chu Congress Party an lawmlut thu Tlangval Lalsawmvel Hrangngul, Tipaimukh AYC Social Media Coordinator chun a hril. Ankhasu hi Indian National Congress bubitna a ni ang hrimin tlankhawmtu mipuihai chun Congress Party chu Ankhasu khawsunga thil thaw ṭhat hai enin a la hrat zuol pei ding thu an hril niin Social Media Coordinator chun a hril a. Vawk pahni thatin ruoi an kil tlang a nih. Assam Cabinet chun thutlukna poimaw tak tak iemani zat a siem. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chair lakna hnuoia zani Thawleni khan Assam Cabinet chun thutlukna iemani zat a siem. Cabinet-in thuthlukna tam tak a siem hai lai, khawlphe mei tuta neka ṭha lema siem le sem dar, Moitree Fund pek dawk vat ding ti le, airstrip le thingpui huona sinthawhai ni tha hlaw siem ṭhat ding ti hai an ṭhang. CC Tangani-a tlangmi inbukna CC Tangani Tribal Belt khuo 89 hai Dhemaji District-a rin lut Faith and Culture, Directorate of Indigenous and Tribal Faith and Culture, Assam le a hnuoia office ding hai siem vat ta dingin Cabinet chun thuthlukna a siem sa nghal bawk. Fair Price FP Shops-a NFSA ration card 50 le a hnuoi tieng nei hai khar dinga Assam Cabinet-in a lo rel ta chu ennawnin, hmeithai le piengphunga ruolbanlohai enkai Fair Price FP Shops hai chu khar lo dingin Cabinet chun a rel. Meivar semdartu ding distribution transformer 9000 a thar inbuk ding le Prefabricated Compact Substation PCSS thar 70 hawng belsa dingin Assam Cabinet chun a rel a. Khawlphe meivar electric la nei lo sungkuo 108,249 hai kuoma khawlphe mei electric pek dingin Assam Cabinet chun a rel a. Sum vaibelsie 21,718 le nuoi 18 sengna ding on grid mode 40,950 siem ding le off grid mode-a sungkuo 7,199 hai kuoma khawlphe mei pek ni bawk an ta. Anganwadi Centres 408,231 le Primary School 103,120 hai kuoma khawlphe mei pek ni bawk an tih. Mission for Overall Improvement of Thana for Responsive Image Moitree Scheme hnuoia kum 2021-2022 inkar sunga hmang ding sum vaibelsie 2,120 Cabinet chun a remtipui ta a. Orang Tiger Reserve-a sakeihai humhal an ni theina dingin Orang Tiger Conservation Foundation Trust chu Section 38X of Wildlife Protection Act 1972 hnuoia sie lut a nih. Thingpui huona inhlawhai an hlaw Code of Wages 2019 hnuoia National Level Floor Wage-a inthawk an him theina dingin Tea Wages Labour Department chun lampui dap dingin Cabinet chun a rel sa bawk a nih. Silchar khawpui sunga Assamese ṭawnga sawrkarin thuziek dang dang a tarhai BDYF ni dinga ringhlahan rawng dum nalin hmelhem takin an siem. Silchar khawpui kawtthlera hai state sawrkarin Assamese ṭawnga thuziek a siem le tarhai Barak Democratic Yuva Front, BDYF ni dinga ringhan rawng dum nalin an sukhmelhem. Barak Valley sunga Assamese ṭawng ni lo Bengali ṭawng hmang le suklar dingin BDYF chun sawrkar an ngen a nih. Silchar train station tuol laia Assamese ṭawnga thuziek intar chu rawng dum nalin a sir lai Bangla likhun Write in Bengali, Bengali ṭawngin ziek rawh ti an tar a, a hnuoia pawl pahnihai hming an ziek lang sa bawk. State sawrkarin Assamese ṭawnga thuziek a tar hlak chu dodalin liem ta Pathienni khan pawl pahni BDYF le All Bengali Student Youth Organisation, ABSYO han dodalna hun an hmang. Assamese ṭawnga thuziek hmelhem taka siem a ni chu All Assam Student Union, AASU chun poi tiin, Assam sunga ngei khawm Assamese ṭawngin hmun a chang ta naw thu hrilin AASU chun poi a ti takzet a nih. Assam Official Language Act 1960 dungzui chun Assamese ṭawng chu state ṭawng official language-a a pawm a ni a. Amiruokchu Bengali tamna biel Barak Valley huom sung, Cachar, Karimganj le Hailakandi district-a hai Bengali ṭawng khawm sawrkar office le rorelnahai hmang tlanglawn tak ni dingin dan siem a lo nih. Zani hmasak Thawṭanni khan All Tribal Student Union, ATSUM chun Hill Areas Committee, HAC member, HAC le Manipur Hill Areas Autonomous District Council Bill 2021 chungchang bawzuia Delhi-a inzina Union Minister le President inhmupuihai lo hmukna ni fawmin Young Paite Association Hall-a inrawntlangna inkhawm an buotsai a. District base-an inchuk lai pawlhai program siem hi Churachandpur MLA V Hangkhanlian, Saikot MLA TN Haokip le Ukhrul MLA Alfred Arthur Kanngam haiin an hmangpui a. Hi huna hin MLA Hangkhanlian chun tlangram biel MLA pariet HAC member dinga rawtna lut Chief Minister-in a hnawl chu khakin, Article 371C hnuoia indin HAC inṭhuoi dan bawsietna nasa tak a nih tiin a hril a. MLA TN Haokip khawmin Chief Minister O Ibobi a ni laia inthawk ADC thuneina chu suktawp tuma hma lak ṭan a lo ni tak thuhai a hril a. Sawrkar thlungpui tienga thuneituhai le an inbiekna hril langin, Pu TN Haokip chun Manipur ADC chu Sixth Schedule-a hlangkai dinga rawtna siem a ni thu le hi thil Hill Areas ADC hi Manipur-a tribal hai dam khawsuok theina um sun a ni thu a hril a nih. Thulaknain a tarlang dan chun MLA Alfred Arthur khawmin hun hmang vein, tribal chengna biela sum thun lut zat le tribal areas thau an sawr dan an mil naw thu hrilin, ADC Bill 2021 chu dana siem a ni theina dinga an inthuruol tlat a poimaw thu a hril a. ANSAM Secretary chun HAC hai hmalakna kawng iengkima an thlawp tlat ding thu a hril bawk a nih. STDCM chun sawrkar laka an thil ngenhai tawpsan an tum nawh. COVID-19 hripui leia tukum April ni 19 inthawk an sunzawm thei ta naw hnungin Scheduled Tribe Demand Committee Manipur, STDCM chun sawrkar laka an thil ngenhai sunzawmin nuorna an nei sunzawm nawk ta ding thu an puong. India danpui hnuoia Meitei hnamhai tlangmi hnama ziek lut an ni theina dingin state sawrkarin sawrkar thlungpui kuoma recommend pe nuom loin a um leiin nuorna chu an sunzawm ding thu STDCM thusuok chun a tarlang. STDCM Publicity Secretary W Ananda Meitei-in thusuok a siem dungzui chun mipui ṭhangpui le thlawpna zarin STDCM chun Meiteihai tlangmia ziek lut dinga ngenna a nei zing a. Tlangmia ziek lut an ni chun Meitei hnam dam a ta, Manipur-a tlangmi le tlangmi nawhai kara buoina rein, a mipuihai tlangmi vawng hung ni tain remna le muongnain hmun a chang lien ta ding thu a hril. Dan hnuoia Meitei hnamhaiin inhumhimna ding an nei naw leiin ṭhang la hung thar peia an ram ngeia inthawk inhnawtdawk la hung ni ngan ta. Inhumhimna ding dan ṭha tak hnuoia Meiteihai an um a ni chun tuta inthawk sun tam tak chenin hnam anga dam theina kawt an hawng ding a nih. Tuta lampui um sun chu Meiteihai tlangmia ziek lut le chu ding chun lekha poimawhai kildein state sawrkar chun a recommend-na sawrkar thlungpui kuoma a pek lut vat a ṭul a nih tiin STDCM thusuok chun a hril. State sawrkarin recommend a la pek lut naw chu mak tiin Meitei hnam a uksak naw zie suklangtu a nih tiin STDCM chun state sawrkar a dem a. State sawrkarin a la uksak naw rawp a ni chun hma tieng nasa lema nuorna nei an tum thu STDCM chun a hril. Kolkata, Guwahati, Aizawl, Shillong inkar Alliance Air a service ta ding. Alliance Air chun liem ta Thawṭannia inthawk khan a vuongna Kolkata, Guwahati, Aizawl, Shillong inkar an vuongtir ṭan tak thu chanchin lakna chun a tarlang. Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya M Scindia le Union Minister of State for Road Transport and Highways and Civil Aviation General Dr. V K Singh han New Delhi hmuna inthawk video conference hmangin vuongna hi an vei liem, an flag off a nih. Mizoram Health Minister Dr. R Lalthanglian le Sports Minister Robert Romawia Royte hai ṭhangin sawrkar mi poimaw iemani zat hai khawm Mizoram Chief Minister Office-a Ralkanga inthawk hun ser hmanga hin an ṭhang ve. Hun ser hmang a ni huna Scindia chun thu hrilin, sawrkar thlungpui chun India hmarsak a ngaituo zie thuhai a hril a. Asia simsak Southeast rambunghai insirpawna dingin Mizoram chu kawtsuo poimaw tak a ni thu a hril. Par thlai hna le thei chi dang dang Mizoram chun ram dang tieng thawn dawk theina ding remchang a hau leiin, sawrkar thlungpui chun thuomhnaw phurtu vuongna, land cargo flights sukchangkang a tumhai lai lengpui vuongna ṭum hmun khawm a thlang sa ve. Mizoram le India ram hmun dang dang awlsam lema inzin a ni theina dingin vuongna dang khawm siem belsa a ni ding thu V K Singh chun a hril. Alliance Air vuongna hi ATR 72 niin, kar khata ni li, Thawṭanni, Thawlenni, Ningani le Inrinni a hai invuongtir ning an ta. Kolkata, Guwahati, Aizawl, Shillong inkar vuong a tih. Tutak hin Mizoram lut vuongna pahni Air India le Indigo vuongna an um a. Air India-in a vuongna Airbus A319 tirin Kolkata, Guwahati, Aizawl, Imphal inkar kar khata ni li an vuongtir a. Indigo chun a vuongna Airbus A320 invuongtir ve thungin Delhi, Aizawl le Bangalore, Guwahati, Aizawl inkar a vuong a nih. Mizoram chun All Mask Campaign hun a pawt sei. Covid dona dinga renga hmaituom All Mask Campaign Mizoram sawrkarin a nei chu tuta thla October ni 31, 2021 chena dingin keisei a ni thu state sawrkar thusuok chun a tarlang. Liem ta Thawṭannia district tina Deputy Commissioner, Chief Medical Officer le Public Relation Officer hai Ralkanga inthawk inkhawm virtual meeting a neipui huna Health Minister Dr. R Lalthangliana chun a puong a nih. Campaign hi liem ta October ni 11, 2021-a inthawk ni 10 sung, October ni 20 chen nei dinga ti a ni a. COVID-19 State Level Expert Team hai recommended dungzuia nei a nih. Bangladesh-a hnam le hnam kara buoina a suok leiin Tripura venghimna sukkhau nawk zuol a nih. Bangladesh-a hnam le hnam buoina communal violence a suok le inzawmin Tripura sawrkar chun a state sunga buoina kaizap ding vengnain venghimna ni dang nekin a sukkhau nawk zuol a. A bik takin Bangladesh le inrina hmuna hai hmun dang neka sukkhau nawk zuol a nih. Bangladesh le inrina district-a hai Superintendent of Police, SP hai ni dang neka venghimna sukkhau nawk zuol dinga inhriettir an ni bawk. Kar liem ta inthok khan Bangladesh-a Muslim sakhuo zuitu firfiek pawl Islamic fundamentalist han temples le Durga Puja pandal hai hlu khumin an suksiet leia boruok hi sosang nia hril a nih. Hnam buoina leia Bangladesh-a inthok India lut tum hai ṭha taka lo inchana dang dingin Border Security Force, BSF hai inhriettir an ni thu chanchin lakna chun a tarlang. Hieng lai zing hin Bangladesh buoina leiin Hindu sakhuo zuitu sungkuo 29 hai inraw pek an ni tak thu chanchinbua hai suklang a nih. Social media thu post-a Muslim sakhuo hrilsiet a ni ti leiin in hai hi mi ṭhenkhatin an raw pek an nih. Uttar Pradesh Assembly inthlanga Congress chun seat 140 nuhmei candidate siem a tum. Kum thar 2022 kum bul tieng Uttar Pradesh Assembly inthlanga Congress Party-in candidate ding a siem hai lai 140 chu nuhmei an ni ding thu zani Thawleni khan Congress ṭhuoitu Priyanka Gandhi chun a hril. Nuhmei han ram ṭhatna ding an hrietin thil a ṭha tieng an her danglam thei leiin an ngir suok a ṭulin a poimaw thu Priyanka Gandhi chun a hril a. India politics fe dan sukdanglam a ṭul nia a hriet leiin Congress chun hieng ang thuthlukna a siem a ni thu khawm a hril lang sa bawk a nih. Kut sinthawtuhai nuorna hril tlang dingin BJP Kisan Morcha hai inkhawm an tih. State ṭhenkhat kum thar Assembly inthlang ding le inzawmin BJP party sunga kut sinthawtu pawl bik teua ngai BJP Kisan Morcha hai chun tuta October thla tawp tieng khin inkhawmna nei an ta. Kut sinthawtuhai nuorna le inzawma BJP a tawk poi thei ding thu le lo hmasuok agriculture thu le inzawmin thu poimaw dang dang hril tlang an tih. BJP Kisan Morcha National Executive inkhawm chu hung tlung ding October ni 30, 2021 khin nei ning a ta. Office bearer tharhai khela state tina palaihai inkhawma hin ṭhang bawk an ta. BJP Organization General Secretary BL Santosh, Agriculture Minister Narendra Singh Tomar le BJP National President JP Nadda hai khawm inkhawma hin ṭhang ve dinga beisei an nih. Custom han rangkachak kg 6 le gram 6 an man. Rajiv Gandhi International Airport Shamshabad hmuna custom han zani Thawleni khan rangkachak vaibelsie 2 le nuoi 96 man hu ding kg 6 le gram 6 an man. Rangkachak hai hi charging thei khawnvar rechargeable lantern-a thup niin Dubai-a inthok India ram hung lut passenger pakhata inthok man a nih. IBPS fe thlengin Bank PO exam 2021 form fill up hun a nih. Institute of Banking Personnel Selection, IBPS chun IBPS PO recruitment 2021 huoihawt a tih. Hi le inzawm hin thusuok notification siemin probationary officer le management trainee post-a ding a rengin 4135 a ruok. Registration chu vawisun October ni 20, 2021-a inthok ṭan niin November ni 10, 2021 chen apply thei ning a tih. Inhnikna neihai chun thuchieng lem IBPS site ibps.in-a ngaiven thei an tih. China-in khawvel hel suok thei missile a ensin ti thuthar lakhawmtuhaiin an thedar hnungin US politician hai chun China le Cold War-a an indona tuta an intawl anga an lan tawl zing chun hrat naw lem chang thei ngirhmuna um an ni thu an tlang insampui. A ruka China-in ri neka a let ngaa vung hrat thei hypersonic missile August thla a ensin khan a bitum a phak hma mel 24-a hla a vung hnuoi ṭan nia hril a ni a. An hril ang lawma ropui a ni naw thu China chun hrilin, vansang tawlailir space vehicle thar hi dan pangngai anga ensin el a ni thu a hril. Ralthuom hlipfaina tienga hmalatu US Disarmament Ambassador Robert Wood chun Thawṭanni khan China thil thar nei chu an ngaiven thu hrilin, hi khawla inthok hin an inveng thei dim an chieng naw thu a hril. Congressman Mike Gallagher khawmin China ralthuom thar ensinna chu chechang el thei dinga an inpeina a ni thu hrilin, Cold War thara hratna an chang zo naw ding thu a hril a. China le an inzawmna po suktawp vawng dingin rawtna a siem a nih. Global Times-in a tarlang dan chun Chinese mithiemhai chun China thil thar suok hin hun sawt tak vansanga theina thila China lo hnuoisietu US chu inlauin a siem thu an hril a. China-in vansang tienga a chet theina a pholang hi a tlamuong um zawnga hmang tum a ni lai zingin, tlak tieng ram chanchinbuhaiin tlak tieng ram ni lo, ram danghaiin vansang khawl changkang an nei sung chu vansang thila US chunghnungna chun rikrapna a tuok zing an ring leiin China-in ṭhi theina angin an lo insuo tum hlak thu an hril. Vansang tienga ralthuom serna tieng US a tlan chun, tlak tieng ram ni ve lo China le Russia ramhai hin an thiem thilhai hi ralrelna le mani insahimna dingin an hmang ding a nih tiin Global Times chun a tarlang. Le khanghai po kha vawisuna chanchin thar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. Covid-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin Covid dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtu le ngaithlatuhai in rengin ni hmang inhawi.